Ɛn lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca dec ni ti cuɔp kɛ 28 ca kɛ näk kɛ nɛy da̱ŋ 11 ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy wec kä Mapɛr, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛn dec ni ti̱ti̱ ca lat ɛn ɣöö ci kɛn kook ɣɔ̱ɔ̱k kiɛ Nuäär ti ci ɣɔ̱k ci kɛn kɛ wä kɔak, ci kɛn kɛ kulɛ loc jɔk lɔ loc kɛn kɛ jɔk kä Bentiu kɛ jiɛndiɛn kä Rumbek. Ɛn wänɛ mɔ cua dec ni ti̱ti̱ kɛ locdiɛn jɔk gua̱thdan ci kɛn kook ɣɔ̱k ci kɛn kɛ loc jɔk, cua kɛ cu wä pɛrikä kä cua nɛy ti cop kɛ 28 cua kɛ näk kä kɛ kä cua kɛ moc kɛ ji̱ buɔ̱n da̱ŋ 11. Kɛ nɛy tin kɔn ti na̱k kɛ dec ni South Sudan People Defense Force, kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱, kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn tin na̱k kɛ dec ni rɛy wecin wi̱ni kɛ lunydiɛn jɔk kɔr kä mi ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ naam kɛ ɣɔ̱k, kɛ ɣöö tëë kɛ ɣɔ̱k ti ca wä kɔak kä Rumbek ɛn wi̱ni, ci nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ cu kɛn kɛ cu moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä cu kɛn kɛ cu näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn riɛk ɛmɔ tuɔɔk ɛ kam wec kä Unity State kɛnɛ Rumbek kiɛ Lake State, jɛn gua̱a̱thdan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Kä nath in kɔn tin na̱k kɛ naath wa kɛ nɛy ti cɔal kɛ Luany Ja̱ŋ, kɛ nɛy tin kɔn tin la Ja̱ŋ kiɛ Dinka tin kɔn tin na̱k kɛ naath. Dinka Red, jɛn latdan ca lat kɛ jɛn ɣöö ci kɛn dec ni ti cuɔp kɛ 28 ci kɛn kɛ näk. Jɛn latdan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö jɛn bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ŋotdɛ thilɛ mi ca ni lat dec ni tin kɔn ti la dec ni South Sudan People Defense Force in kɔn ca näk rɛy wec kä Juba. Ŋotdɛ thilɛ lɛr mi ca ni lat duŋdɛ ɣöö ci nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ näk dec ni ti cuɔp kɛ 28. Jɛn latdan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ.